Primeiru-Ministru hateten governu sei kria tan Banku Nasionál Dezenvolvimentu hodi apoia empreza ki'ik sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e hafoin vizita fatin hakiak animál iha Aipelo, munisípiu Liquiçá, domingu ne'e. Xanana hateten, governu sei kria Banku Nasionál Dezenvolvimentu hodi fó kréditu ba empreza ki'ik sira iha rai-laran ho jurus ne'ebé ki'ik, nune'e bele apoia empreza ki'ik sira atu dezenvolve di'ak liután sira-nia atividade negósiu. Ajuda imi ho kréditu. Kréditu ne'ebé la boot. Kréditu ne'ebé la'ós atu hatama tan osan, hatama tan osan, lae. Atu ajuda. Ne'ebé tinan, komu tinan 2024, ami buka tuir fo'er no irregularidades ne'ebé barak tebes atu hadi'a, ami hetan daudaun ona, i problema boot mak ida-ne'e. 25 tomak maka imi aprende halo hatudu buat ruma di'ak 2026. Ha'u bele garante. Imi sei iha garantia ba kréditu. Kréditu ne'ebé atu ajuda, la'ós atu fó osan barak fali hanesan funan ninian be ba banku ne'e atu sai boot, lae, banku ne'e atu ajuda. Haree tuir, nia husu uitoan, nia haree tuir, nia halo di'ak, nia bele husu tan, ita fiar ona katak buat ne'e la'o. Nia husu uitoan, haree ba halo ladún di'ak, nia bá lai, ó servisu di'ak lai bá, ó selu hotu di'ak. Para ita bele dudu malu. Dudu malu iha ne'e. Kooperasaun ida entre Estadu ho setór privadu ne'e, iha ne'e de'it. Ó halo di'ak, ó la iha osan, ami ajuda. La'ós atu selu ho funan barak para Estadu sai riku, lae. Dudu. Mas ó la hatene dudu, ó halo la di'ak. Durante ne'e, governu tau ona osan iha Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste ho kréditu suave, maibé muda fali ba kréditu saudavel, ne'ebé sei fó kréditu ba empreza timoroan ho nia jurus ne'ebé ki'ik. Lamberto da Silva, GMN.